Hoi nō rā e te iwi, me kōrero tonu tātou mō tō tātou reo. Kua mutu ngā hui e pā ana ki te rautaki reo a te kāwanatanga, otirā a te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples. Nā, kei konei tētahi o tātou tohunga reo a Hinurewa Poutū ki te whakapuaki i ōna whakaaro ki te rautaki. Nō reira taku pounamu kahotea, tēnā rā koe. E kī, e kī, tēnā hoki koe. He aha ētahi āhuatanga, ā, kāri i te rautaki reo i tēnei wā nei, engari me mātua whakauru e te Minita ki roto? Oh, ko tāku e rongo ana i ngā wiki ka pahemo ake nei, ko te āhua e mahue ana ko te, um, ko ngā whakamānawatanga me te tino tautoko a te motu whānui, mm. a he nui ngā māharahara. Uh, mō tēnei mea, mō te whakaora i te reo, e tika ana kia um, rangona te ngākau remurere o te iwi. Mm. Kāre tērā i te tino uh, kitea mm. i tēnei wā. Me pēhea te whakauru, mm. uh, kei te āta whakaaroaro tonu, ka pēhea rā tērā. Pēhea te taha ki te hunga rangatahi? He rangatahi koe, tōna rangatahi nei? Hai. Um, Kāre ngā, kāre te hunga rangatahi te tino kōrerotia i roto i tēnei rautaki, nē? Ā, taku mōhio kāre hoki te um, hunga rangatahi te tino kōrero i tēnei rautaki. Mm, mm, mm. Ā, i te wā i huri haere te paepae motuhake, ā, i roto i tā rātou pūrongo, ehara i te mea i tino rangona ngā whakaaro o te hunga rangatahi ki taua um, pūrongo, ā, koina au i whai ai i taku ara rangahau, ā, i, i au e whai nei i taku tohu i te whare wānanga, ko te kohikohi, ā, ko te hunga rangatahi e, e aroa nei e au, ko ērā i tupu mai ngā kaupapa reo Māori o te kōhanga, o te kura, o te wharekura, tāria, ā, ngā hua ka puta i tērā, hei ngā marama e tū mai nei. He aha ētahi o ā rātou kōrero? Ā, I kore ai rātou i tae atu ki ngā hui a te Paepae Motuhake. Oh, ehara i te mea i, i arotahi atu ahau ki te Paepae Motuhake, um, ko ngā whanonga reo o taua hunga, ko ngā whakaaro ki te reo. Ā, ko te nuinga o ngā tamariki e poipoi ana i te kōhanga, i te kura me te wharekura, um, ehara i te mea he kōrero Māori ō rātou mātua, he mea tuku e ō rātou mātua, ā, kua utaina ki a rātou ngā wawata nui, um, kia whakarauoratia te reo, ā, mā te ako a aua tamariki rā. Nō reira, ehara i te me, ā, ko te reo Māori he reo i te kāinga, ā, kei te kitea i roto i te rautaki koira te whāinga. Ā, ki au nei, ā, me mihi ki ngā mātua ka tika i tukuna ngā tamariki ki taua kaupapa, engari, ā, ko aua tamariki ngā mātua o āpōpō, ā, me kaha tā tātou whakatenatena, poipoi, ā, kia kōrero Māori ai rātou ki ā rātou tamariki ka whānau mai ana. Mō ētahi atu take, ko ngā tino kōrero, he reo ōkawa te reo Māori, i te marae, i te kura. Kōrerotia ai te reo mai te iwa ki te toru karaka, hei ngā wā ngahau, whawhewhawhe, ngutungutu, ko te reo Pākehā tonu te tāhū o te whakaaro, ā, he nui ngā take i pērā ai. E whakaae ana koe ki tā Tīmoti i kī ai, me whakapau i te katoa o te pūtea a te kāwanatanga ki te hunga e kōrero Māori ana, e whakatairanga ana rānei i te reo rā atu, rā mai, rā atu, rā mai? E tika ana kia, kia taunakihia te hunga e, e whakapeto ngoi ana, te hunga kōrero Māori, kei te whakaae au ki tērā. Engari, ko Aotearoa tēnei, ā, ko te reo Māori he reo o te motu nei, ā, mō te taha ki te whakaora i te reo, ā, mā te, mā tātou tērā e mahi, mā te iwi Māori, ko tā te kāwanatanga, ā, he whakairo pea i te whare e haumaru ai te tupu o te tamaiti i te ao Māori. E kore ai ia e rongo i te whakamā ki te kōrero i te tāone, i hea rānei ka tiro makutu mai te, te marea ki a ia, nā reira ko tā te kāwanatanga he whakatairanga, he hiki i te mana o te reo i ngā kauma, i ngā kaupapa tūmatanui, ā, nō reira, kei te whakaae au ki tā Tīmoti, engari he wāhi tonu ki te kāwanatanga, ā, ki te whakarata mai i te marea, i ērā kāore pea i te kōrero Māori i te kāinga, ā, me aro tonu ki a rātou, kei, ā, noho ko tētahi hunga tokoiti iho e aro ana ki te reo. Kahurangi e hoa, kahurangi wēnā whakaaro, tēnā rawa atu koe, kua rangatira te karere i a koe. Tēnā koe. Kia ora.